lamsogo khajani takuktei bukuk songno phaidi sing elamba kathani kok tangsa tangnai khnalainai Jacob suihormani jarodai 11 podni simi 12 pod jora oro kok bokhorok sijak tongo takuk rongno majra ta bedi phaidi sing khnalainai takuk rok norok khoroksa tei khoroksano hamya ta salaidi tabuk ni hamya sanai borok bo kerong no se hamya hma klayo phia takuk no majra bernai borok bo kerong no se majra berma klayo nung kerong no majra ber khe nung kerong no rakhoknai wngma klailia nung kerong no majra bernai se wngma klai siwo kaitor simi se kerong snamnai bo simi se majra bernai bo simi se mwthangui bo mano bo simi se sokomori bo mano bunya majra bernai nung sabo de kaitoni elamba kathar khanamani jot to khanai tongnai takukte bukuk songno kaitor hamari kuplung kheri thung amen।